Dagar Skagans 3X á Akranesi eru taldir eftir að viðræður við fjárfesta runnu út í sandinn. Fyrirtæki verður selt í bútum. Bæjarstjóri segir þetta mikið högg fyrir bæinn. Jákvæðari tónninn áður var í dag í samningamönnum eftir tveggja daga viðræður vopnahlé á Gaza. Bandaríkjaforseti segir að aldrei hafi verið jafn stutt í að vopnahlé náist. Hefja þar framkvæmdir við vindorkuver sem fyrst, segir umhverfisráðherra. Formaður VG er ósammála og vill ræða fyrirkomulagið betur. Kínverjar hafa hert eftirlit á landamærum vegna útbreiðslu af nýju afbrigði MPX-veirunar. Veiran greindist í Pakistan í dag. Það stór sér á mólendi við Húsavík, þar sem rækta á skóg til kolefnisbindingar. Framkvæmdin hefur fallið í grýttan jarðveg og er talin ógna fuglalífi. Gott kvöld. Svo virðist sem útséð sé að Skaginn 3X á Akranesi verði áfram í rekstri. Fjárfestar sem hugðust kaupa þrotabúið náðu ekki samkomulagi kaup á húsnæði fyrirtækisins. Ein aðalforsenda tilboðsgjafa var svo að hann geti fengið fasteignir þarna upp á Akranesi með. Og það náðist ekki að uppfylla þá forsendu og þess vegna þurfti ég bara að hafna tilboðinu. Skaginn 3X er hátækni fyrirtæki sem smíðar vinnslutæki í fiskvinnslur og skip. Hátt í 130 manns störfuðu hjá því. Fyrirtækið sem var að fullu í eigu þýska stórfyrirtæki sem Spater var lýst gjaldþrota í byrjun júli. Nú tekur bara við að selja eigninar í bútum, reyna að hámarka virði þeirra en það verður ekki starta þessu fyrirtæki á skaganum aftur eins og tilstóð. Þannig að þetta er sorglegt, þetta skuli ekki takast, þetta er löng saga, atvinnusaga, langur kafli í atvinnusögu okkar hér á Akranesi og þar sem við stöndum. Þannig að þetta eru mikil tímamót. Formaður Verkalýðsfélags Akranes segir að í raun hafi málið strandað á fjölskyldu fyrrverandi eiganda fyrirtækisins sem eigi fasteignirnar sem ekki náðist samkomulag Og ef við ætlum að spyrja um samstöðu þá er alveg ljóst að það er ekki mikil samstaða af hálfu viðkomandi fjölskyldu að endurreisa fyrirtækið hér eða stuðla því að það verði hægt. Bæjarstjórinn segir að þótt lokun Skagans 3X sé mikið högg muni bærinn komast yfir það. Vilhjálmur óttast að sveitarfélagið sé að verða af miklum tekjum og hann kallar eftir að atvinnurekendur sýni samfélagslega ábyrgð. Mér finnst þessir aðila skuld okkur skýr svör það hvað hér fór úrskeiðis. Samningamenn Katar, Egyptalands og Bandaríkjanna eru von betri en áður vopnahlé á Gaza. Sameinuðu þjóðirnar kalla eftir vikulöngu vopnahlé strax til að bólusetja börn gegn mænusótt. Viðræður vopnahlé á Gaza hafa staðið síðan í gær í Doha í Katar. Það var nokkuð jákvæður tónn í sameiginlegri yfirlýsingu í dag. Samningamenn sögðu viðræðurnar hafa verið uppbyggilegar og að full alvara hafi ríkt að ná samningum. Þeim verður haldið áfram í Kairó í lok næstu viku. And we are closer than we've ever been. I don't want to jinx anything, but as my grandfather said, the grace of God, good rule, neighbors, a lot of luck. We may have something, but we're not there yet. Sérfræðingar telja margir að nú sé ögurstund fyrir Bandaríkin og Ísrael, þar sem þrýstingur og stjórnvöld hefur aukist vegna árása Ísraels hers á almenna borgara á Gaza. Þá talið að Íran bíði með boðaða árás á Ísrael á meðan vonir ríkja ennum vopnahlé. Þrátt fyrir viðræðurnar ekkert breytt á Gaza, þar sem Ísraels her gerir enn árásir. Alþjóða heilbrigðisstofnunin og UNICEF vilja að komið verði á vikulöngu vopnahlé strax til að bólusetja börn við mænusótt, sjúkdómi sem getur valdið lömun. In recent weeks, the polio virus has been detected in wastewater samples in Khan Yunis and Deir al-Bala. That means the virus is now circulated with hundreds of thousands of children in Gaza at risk. Stjórnvöld fjölda ríki hafa fordæmt árásir ísraelska landtökumanna á þorp á Vesturbakkanum í nótt þar sem einn var drepinn. 100 manns eru sagðir hafa skipulagt árásir þar sem bensínsprengjum var kastað í heimili og bíla. Umhverfisráðherra segir að tími framkvæmda sé runninn upp og afgreiða megi mál vindorkuver á Alþingi strax í haust. Formaður VG segir undirbúning ekki nægan. Ríkisstjórnin afgreiddi í morgun mál Guðlaugs Þórs Þórðarsonar umhverfis- og auðlindaráðherra vegna vindorkuvirkjana.
Í byrjun vikunar gaf Orkustofnun út virkjanaleyfi fyrir Búrfellslund 30 vindmyllur. Sveitarstjórnir Rangárþingi ytra á þó eftir að gefa framkvæmdaleyfi. Þá var Blöndulundur settur í nýtingarflokk. Stefnumótun vindorkuver og frumvarp til laga þau bíða afgreiðslu Alþingis í haust. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, formaður VG og félags- og vinnumarkaðsráðherra, segir meiri umræðu þurfa en ráðherra áformar. Já, það var heilmikil umræða í umhverfis- og samgöngunefnd þessi tvö þingmál ráðherrans og ég tel bara mjög mikilvægt að þingi fái tækifæri til þess að koma að þeim sjónarmiðum og sníða mögulega vankanta eða gera breytingar sem að eru þá í þá átt að auka svona hlut náttúruverndar og umhverfisverndar í þessu. Guðlaugur Þór segir málið hins vegar hafa verið unnið til enda. Ég held að menn hafa nú gert aðeins svo mikið úr ágreiningi okkar á milli og sem sýnir sér náttúrulega bara í því að við klárum þessi mál núna. Enda þau mál eru búin að fá gríðarlega mikinn undirbúning og ég er til efs að við sé mál sem að hefur unnið jafnvel í samráði við jafnmarga eins og þessi vindorkumál. Við verðum að fara framkvæma. Skeiða og Gnúpverja hreppur liggur við Rangárþing ytra og telur sveitarstjórnin að samfélagið verði fyrir áhrifum. Sveitarstjórnin skoðar möguleika til að kæra virkjanaleyfið. Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, segir að kæra myndi engin áhrif hafa á framkvæmdir úr þessu. MPX-veiran, sem áður var kölluð apabóla, hefur greinst í Pakistan. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin lýsti í vikunni yfir neyðarástandi vegna nýs afbrigðis sem breiðist hratt út og eftirlit af landamærum Kína hefur verið hert. Stjórnvöld í Kína tilkynntu í dag að næstu 6 mánuði verði fylst sérstaklega með farþegum á landamærunum vegna útbreiðslu MPX-veirunar. Það á við fólk á leið frá ríkjum þar sem veiran hefur greinst, hefur verið í samskiptum við smitaða eða með einkenni. Nýtt afbrigði hefur breiðist hratt út og lýsti Alþjóðaheilbrigðisstofnunin yfir neyðarástandi í fyrradag. Afbrigðið hefur verið skæðast í lýðstjórnalýðveldinu Kongó þar sem 548 hafa látist á árinu. Það hefur nýlega verið greint í ríkjum þar sem sjúkdómurinn hafði ekki þekkst áður, svo sem í Kenía, Rúanda, Úganda, Burundi og í gær í Svíþjóð. We're seeing a lot of cases in Burundi and also in Uganda. And these are countries that have got a lot of contact with the rest of the world, but it's so that's a threat to the rest of the world. But... Veiran var greint í Pakistan í dag í manni sem dvalið hefur í einu ríkjana við Persaflóa. Verið er að kanna hvort að sé nýja afbrigðið. Heilbrigðisstofnun Evrópusambandsins hvetur aðildarríkin til að búa sig undir að smitin verði fleiri. MPX-veiran sem áður var kölluð apabóla var fyrst greind í Danmörku 1958 í öpum. Hún greindist fyrst í mönnum ári 1970 í lýðstjórnalýðveldinu Kongó. Veiran smitast í menn úr sýktum dýrum en getur líka smitast milli manna með líkamlegu samneiti. Helstu einkennin eru hár hiti, höfuðverkur og vöðvaverkir. Á eftir koma blöðrur á húð með þykku hrúðri. Einkennin líkjast hlaupabólu. 7 líkamsárásir eru til rannsóknar eftir þjóðhátíð í Vestmannaeyjum. Lögreglustjórinn segir að deila megi hvað sé næg gæsla. 2 menn urðu fyrir alvarlegum líkamsárásum. Foreldrar mannanna gagnrýna viðbrögð lögreglu og viðbragðsaðila við árásunum. Sauma þurfti 38 spor í andlit annars þeirra eftir að hann var barinn með glerflösku. Móðir hans segir í fréttum RÚV í gær að gert hafi verið að sárum hans í sjúkraskýlinu í Herjólfsdal. Hann hafi ekki verið fluttur á sjúkrahúsið í Vestmannaeyjum til frekari rannsókna eða aðhlynningar. Við verum bara að skoða hjá okkur hvað við getum gert betur. Meðal annars kannski að banna bara glerflöskur alfarið í Herjólfsdal. Ég held að það sé eitt sem að við getum gripið inn í svona hluti. Hefði átt að kalla til lögreglu með að við alvarlega áverkana? Ég veit nú ekki verkferla á sjúkrahúsum þegar aðilar koma þangað en ég held að sem vera fyrir árás hvatti til að hafa sambandi lögreglu og mér skilst að í þessu tilviki hafi það verið gert. Það maður sauma þarna að allt í lagi skilst mér. Það var alveg upp á 10 skilst mér. En alla, eins og ég segi, þess að verkferla og allt það, ég veit ekki alveg með það. Veist, það er bara hluti sem við verum að skoða núna bara, og bara með lögreglu og háið suður.
Aðstandendur tilkynntu árásirnar til lögreglu á mánudeginum eftir Vestló, en þá voru þeir farnir af eyjunni. Karl Gauti segir að auk þessara árása séu 5 minniháttar líkamsárásir á borði lögreglunar eftir helgina. Meðal annars farið yfir myndbands upptökur í dalnum. Jónas segir að 100 gæslumenn séu þar og lögreglumönnum á vakt sé fjölgað yfir helgina. En er það nóg? Það má kannski alltaf deila það hvað næg gæslu, en við höfum verið með svipaða gæslu árum saman og það má kannski alltaf laga gæsluna og við erum stöðust af því og einmitt í tilefna þessum atvikum að þá höfum við verið að ræða saman Heilbrigðisstofnun Suðurlands og þjóðhagsráðunefnd það að reyna að laga og slípa til ferlana hjá okkur. Tilgangur áhlaupsins á Kursk að neyða Rússa að samningaborðinu á forsendum Úkraínumanna, segir ráðgjafi Úkraínu forsenda. Stjórnendur Úkraínu hers segja hann enn sækja fram í héraðinu. 11. dagur áhlaups Úkraínu hers á Kursk hérað í Rússlandi í dag. Stjórnvöld í Úkraínu segja hersinn hafa náð völdum á 1100 ferkilometra svæði, þar af bænum Sústa, þar sem 5000 manns byggu. Hvað þú mér þetta fyrir þetta? Náðs pobedið. Победят, вы имеете в виду Россию? Выгонят конечно, украинцев. Конечно. Sjálfboðaliðar meðal annars í Moskvu eru önnum kafnir að aðstoða þá 120.000 íbúa sem hafa flúið Kursk. Я думаю, что те, кто нас поддерживают по умолчанию, в принципе, относятся со скепсисом ко всему, что происходит последние 2 года. Но, к сожалению, невозможно высказывать это публично, выступать против этого, поскольку существуют законы, которые могут обеспечить за это штрафы и даже арест в помещение в тюрьму. Ráðgjafi Úkraínuforseta Mikhailo Podolyak sagði í færslu á samfélagsmiðlum í dag að tilgangurinn með árásum á Kursk væri að neyða Rússa samningaborðinu á forsendum Úkraínumanna sem hafi engan áhuga á því að hernema neitt hluta af Rússlandi. Úkraínumenn hafa hingað til útilokað friðarviðræður nema Rússar yfirgefiða land sem þeir hafa hertekið. Að samanskapi ætlar Pútín Rússlandsforseti ekki að samþykja vopnahlé nema Rússar fái að halda herteknu landi. Stofnun stríðsrannsókna, Institute for the Study of War, segir að Rússar hafi flutt hluta af hersínum frá Úkraínu til Kursk. Umfangið sé þó af þeim toga að allar líkur séu taldar á að Rússland sér leggi enn megin áherslu á hernað á víglínunni í austurhluta Úkraínu. Mólendi í landi Saltvíkur við Húsavík var rist upp til skógræktar í sumar. Húsvíkingur á níræðisaldri sem hefur farið berjamó á svæðinu síðan hann var barn, segir framkvæmdina glórulausa. Ég búið að líða mjög illa undanfarna. Ég lítið sofið og orðin kannski hálfruglaður. Mér búið að líða mjög illa út af þessu og mér finnst þetta svo ríkalegt hvernig menn eru farnir að hugsa. Og það á ekki að velja fallegasta og besta land sem til til að eyðileggja það og planta hún í það barnum. Þetta er bara tómt rugl, sko. Þetta er svo gjörsamlega glórulaust. Sveitarstjórn Norðurþing samþykkti fyrr á árinu að svæðið 97 hektarar sunnan við Húsavík yrði notað til skógræktar til kolefnisbindingar. Yggdrasil Carbon stóð að jarðvinnslunni, en það selur vottaðar kolefniseiningar til fyrirtækja. Hér erum við með til dæmis bara risa stóra fabrikku í námunda við Húsavík sem er að spúa hérna efni út í andrúmsloftið og við erum þarna með annars að taka þátt í því með því að setja þetta svæði undir, þá erum við að taka þátt í þessari baráttu, loftslagsbaráttu sem við erum öll að vera í og þegar framlíðast undir þá fær sveitarfélagið sem beinartekjur af sölu þessara eininga. Náttúrustofa Norðausturlands mótmælti áformunum þar sem líffræðingar töldu þau ógn við mófugla. Við höfum í sjálfu sér ekki þannig á móti því að menn séu að rækta skóg til að binda kolefni en að velja því stað á mjög vel grónu mólendi sem er afskaplega mikilvægt fyrir þessa tegundir sem við berum alþjóðlega ábyrgð á eins og heilóa spóa, finnst okkur ekki alveg ásættanlegt. Forseti sveitarstjórnar segir að það hafi verið tekið inn í myndina að mögulega myndu mófuglar missa búsvæði sín. Og við könnum það og við erum sömuleiðis með alþjóðlega skuldbindingar í loftslagsmálum, þannig að það ýmislegt sem togast á þessu verkefni, það alveg hárrétt. Sárin í landinu eru stór og mikil en munu þó hverfa með tímanum og skógur vaxa.
Heimamenn eru margir hverjir ósáttir við að stórar og ríkulegar lyngbreiður hafi verið eyðilagðar. Já, við vorum alveg upplýst það hvar ætti að gera þetta, svo það sé alveg skilgreint. Þetta er skilgreint svæði sem við samþykkjum að fara í og já, það verður mögulega þarna einhver fórnar kostnaður að einhverjum brekkum þar sem að vaxa ber. Sjálfur hef ég aldrei farið í berjum á nákvæmlega þarna, heldur talsvert norða við þetta svæði. Ég er fyrst og fremst að hugsa landið. Þetta land er horfið okkur sem að við áttum hérna að ósnótt í land og það kemur ekki aftur. Alveg sama hvað menn gera. Vandi láglaunakvenna er mikill og kynslóðabundin, segir formaður Eflingar. Samkvæmt nýri rannsókn telja konur með láglaun að lífskjör þeirra eigi eftir að versna næsta árið. Þær eru líklegri til þess að búa heimilum sig erfitt meðan á endum saman. Þær eru líklegri til þess að vera á einum almenna leigumarkaði, að eiga sér ekki húsnæði sjálfar. Það eru líka líklegri til þess að þurfa að neita sér og börnin sínum alls konar grunnþarfir. En svo sáum við líka að þær eru með minna bakland. Rannsóknin var unnin í samstarfi fræðikvenna við Háskóla Íslands, Háskólan á Akureyri og Vörðu rannsóknarstofu vinnumarkaðarins. Rannsóknir hafa áður sýnt að lág laun fari saman við heilsu og hamingju og niðurstöðurnar nú komu því ekki á óvart. Þetta kannski samt var svolítið sláandi og það var ýmislegt sem við sáum sem að jú, sló okkur. Við erum náttúrulega að vinna í þessu í kjarasamningum með ýmsum hætti, til dæmis verðmæti starfa og annað þess áttar sem er verið að reyna að plokka niður. En það sem kemur samt og óvart út úr þessari könnun er það hversu víðtækt það er að vera á lágum launum hjá konum. Mikilvægt er að samfélagið geri fólki kleift að ná endum saman og sjá börnum sínum farborða. Það má ekki gleymast í þessari umræðu að sá hópur sem er mest útsettur fyrir fátækt í íslensku samfélagi eru börn. Og þess vegna þarf aukinn stuðning í gegnum tekjutilfærslukerfin við fjölskyldur. Þarna sjáum við þetta með skýrum hætti að auðvitað er það svo að ef þú hefur góða tekjur þá er lífið auðveldra, þér líður betur, allt gengur betur ef þú aftur á móti vinnur mikið en þó nærð aldrei að ná endum saman. Þá hefur það bara skelfileg áhrif á líkamlega heilsu, andlega heilsu, á velferð allrar fjölskyldunar og verður þar með líka kynslóðabundin vandi. Yngsti forsætisráðherra í sögu Tælands, hinn 37 ára Pai Tong Tarn Sinawatra, tekur brátt við völdum. Þing landsins samþykkti skipun hennar í dag með naumum meirihluta. Fráfarandi forsætisráðherra var gert að víkja eftir úrskurð stjórnarskrárdómstóls brot á siðareglum. Nýju forsætisráðherrann, sem hefur ekki áður setið í ríkisstjórn, er dóttir Taksins Sinawatra, forsætisráðherra sem steypt var af stóli fyrir 18 árum. Lýsistankar sem áður tilheyrðu síldarverksmiðum ríkisins á Raufarhöfn eru smám saman að fá splunkunýtt hlutverk. Búið er að saga fyrir hurðum á tankana og planið er að nota þá í framtíðinni fyrir alls konar menningar viðburði. Það þurfti alveg sér búnað í þetta. Þetta er massíft, þetta er einhverjir 50 plus sentimetrar. Lýsistankarnir á Raufarhöfn eru áberandi kennileiti í þorpinu og íbúin hefur lengi langað til að nýta þá einhvern veginn. Og í sumar fóru hlutirnir að gerast. Það er 20 ár síðan síðasta lýsinum var skipað út úr þessum töngum. Þeir hafa staðið tómi síðan, en núna það Raufarhöfn að búa er að nýta þá í annað og það hljómar allavega vel hérna inni. Herðu, það er búið að saga sem sagt, fyrir þessum tveimur götum hér og opna og svo er búið að saga hérna aftanverðu við þurfum að hafa það út á brunavörnum. 15 milljón króna styrkur frá innviðaráðuneytinu dugði til að opna tankana og gera þá aðgengilega. En það er meira framundan sem kostar peninga. Þessi hljómburður virkar vel hvort sem er til konserta hljómleikahalds eða æfinga aðstöðu. Upptöku aðstöðu. Ástís hefur áður komið að því að breyta svona töngum og hún segir að þetta mikla rými megi nota fyrir stóra og smáa viðburði, hvort sem það er tónlist eða eitthvað annað. Og Nanna segir að Raufarhafnarbúar séu spenntir. Og bara lítill hluti íbúa hefur komið inn í það, þannig að það hefur alveg verið traffík hérna síðustu daga bara íbúar að kíkja, Og hurðirna komi á næstu dögum og vonandi eftir að sjást miklar breytingar þarna í sumar og haust. Við ákveðum að fara líka í svolítið skæra liti í hurðanum. Þannig að þeir grípa svolítið auga þegar maður keyrir framhjá. Og þetta er allavega bara ótrúlega spennandi. Ég er spennt fyrir þessu þegar þetta verður klárt.
Hóra veðrið. Það verða norðvestan og norðan 3-10 metrar á sekundu og rigning með eða súld með köflum norðanvert landið en skýjað með köflum sunnan heiða og líkur þar á stöku síðdegisskúrum. Heldur kólnandi og hiti frá 7 stigum við norðurströndina upp í 17 stig sunnan til. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttunum sem að Almar Ormarsson færir okkur í kvöld. Úrslitaleikur bikarkeppni kvenna í fótbolta fer fram í kvöld. Tvö efstu lið bestu deildarinnar, Valur og Breiðablik, eigast við en þetta eru jafnframt sigursælustu lið bikarkeppninnar frá upphafi. Kvennalandslið Íslands í fótbolta hefur aldrei verið ofar á heimslista FIFA. Nýr listi var kynntur í morgun og Ísland í 13. sæti en næstu leikir liðsins eru gegn toppliði listans. Skautaparið Júlía Silvía Gunnarsdóttir og Manuel Piazza setja stefnun á Evrópumóti í janúar þrátt fyrir að vera nýbyrjað að skauta saman. Parið er við æfingar á Íslandi þessar mundir. Og þá er ekkert eftir nema að fara yfir það sem er helst í fréttatímanum. Dagar Skagans 3X á Akranesi eru taldir eftir að viðræður við fjárfesta runni út í sandinn. Fyrirtækið verður selt í bútum, bæjarstjóri segir þetta mikið högg fyrir bæinn. Jákvæðari tónninn áður var í dag í samningamönnum eftir 2 daga viðræður vopnahlé á Gaza. Bandaríkjaforseti segir að aldrei hafi verið jafn stutt í að vopnahlé náist. Hefja þar framkvæmdir við vindorkuver sem fyrst, segir umhverfisráðherra. Formaður VG er ósammála og vill ræða fyrirkomulagið betur. Kínverjar hafa hert eftirlit á landamærum vegna útbreiðslu á nýju afbrigði MPX-veirunar. Veiran greindist í Pakistan í dag. Það stór sér á mólendi við Húsavík þar sem rækta á skó til kolefnisbindingar. Framkvæmdin hefur fallið í grýttan jarðveg og talin ógn af fuglalífi. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn eins og venjulega. En við minnum líka á rúv appið og það er hægt að senda fréttastofunni ábendingar á netfangið fréttir@rúv.is. En þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl. Í kvöld á RÚF. Tzatziki, vinir af eilífu. Lífið ekki dans á rósum hjá Tzatziki. Kærastan búin að segja honum upp. Besti vinur hans talar ekki við hann og nú lítur út fyrir að sumarleyfið í Grikklandi sé líka í uppnámi. Hið óendanlega. Sænsk velunarmynd þar sem brugðið upp svipmyndum af mannlegum augnablikum þar sem sögulegir og hversdagslegir atburðir öðlast sömu vigt. Karlar í krapinu. Eftir að hafa setið inn í 28 ár fyrir vopna rán er val loksins frjáls ferða sinna. Vertu með okkur á Tónaflóði á Menningarnótt. Eru tilbúin í að rokka? Við verðum að vanda í beinni útsendingu á RÚF og Rás 2 frá Arnarhóli þann 24. ágúst. Fyrir geggjur! Þetta verður mögnuð tónlistarveisla með framhúskarandi listamönnum. Þar á meðal. Pretty Boy Choc.